إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله البشير النذير اللهم صل وسلم وبارك ومجد وكرم وعظم على عبدك ورسولك سيدنا محمد السراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu dan selalu mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah hari ini memugai batis ulun tajajak parit satu. Apa? Apa? Sungai Perak. Ngarannya Sungai Perak, tapi banyunya hiram. Cici kayak ketinggian aksara ngaran nih modelnya. Sungai Perak, Allah alam Peraknya ada apa kata. Yang jelas alhamdulillah syukur bisa berdapat lawan kula-kula sabarataan di sini. Untung benar, artinya Allah Ta'ala takdirkan ulun bisa masuk ke daerah yang cukup sulit bagi diri ulun untuk masuk ke sini. Karena satu, sinyal HP gak ada. Hidup tanpa sinyal bagaikan taman tak berbunga. Mahir biar hidup bersinyal, ya Allah, masuk di sini sinyal kada ada, nepei hinto jahat. Aduh, hai. Ya sudahlah, sabar beberapa jam kemudian hanya online kembali. Ini netizen pada geger nih, kemana ada aktif kemana nih. Mobil khusus yang bed pernah abot udah aktif kayak itu. Allah karim, alhamdulillah syukur benar sampai ke tempat ini. Ini kampungnya lah. Hah? Kabun di sini kabun. Oh, di sana kampung lagi. Allah, kayak itulah tampilan. Kayak ini ngarannya tampilan sekitar sungai berataan. Allahu Akbar. Tapi alhamdulillah syukur kita tetamu kula-kula sabarataan. Semuanya tentunya dengan berkat wasilah, dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu kada henti-hentinya kita selalu membaca salawat dan salam kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhirid duhuri wal ayyam. Hadirin sekalian rahimakumullah. Bulan Rajab kita diingatkan dengan peristiwa Isra Mi'raj. Sebuah peristiwa nang kada masuk di akal. Akal manusia kada kawa menerimanya. Tapi Isra Mi'raj ini wajib diterima dengan iman, bukan dengan akal. Amunnya pakai akal, kada pacang percaya biar. Karena ini perjalanan super duper ajaib. Artinya otak manusia kada mampu menerima ini. Perjalanan ini terjadi saat umur Nabi kita sallallahu alaihi wasallam 51 tahun 9 bulan. Ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur. Umur Nabi kita 51 tahun 9 bulan. Disitulah kejadian Isra Mi'raj. Kejadian yang sangat singkat yang disebutkan Allah dalam Al-Quran Lailan. Lailan itu tafsirnya salasu sa'at, 3 jam. Wa arba'u sa'at, au arba'u sa'at, ada nama tafsirkan 4 jam. Au qadru lahdah, atau sakijib mata, ada nama tafsirkan sakijib mata.
Nabi Isra Mi'raj dari Mekah ke Palestina, naik ke langit, bulik malam itu juga sakijib mata. Syekh Abdurrahman Ad-Daibai memakai itu dalam kitab Maulid Sidin, "Tsumma arudduhu minal arash qabla ayyabrudal farash." Nabi SAW bulik daripada arash sebelum bakas belakang sidin dingin. Kan Nabi Isra Mi'raj itu diambili rahatan barabah. Kita barabah itu rajin belakang adalah kebekas panas-panasnya, hangat-hangatnya. Nah, Nabi itu tulang mulai berabah, tulak, bulik daripada Isra Mi'raj, belum lagi dingin bekas berabah, datang ada orangnya. Berarti satu mat banget Isra Mi'raj nih, liwar satu matnya. Ini bang, makanya perjalanan yang super ajaib. Makanya orang Makkah tuh banyak nembambung kupiah saat Nabi mengisahkan. Waballagal ummata bil isra'i wa fardi khamsatin bil imtira'i. Nabi mengisahkan kejadian Isra Mi'raj, banyak manusia-manusia nambah ambung kupiah. Paham lah ambung kupiah? Bahasa kita ini bilaki orang mata. Nah, jurang. Bujuran malam tadi jurang ke Palestina, bulik malam itu juga. Nah, disitu. Itu bahasa kita ini. Orang kada percaya. Itu kelompok Abu Jahal CS. Abu Jahal dan kawan-kawan yang kada percaya. Tapi sebaliknya kelompok Abu Bakar Siddiq, qad faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa'ahlahu. Abu Bakar Siddiq percaya benar kejadian Isra Mi'raj. Dan alhamdulillah kita sabarataan termasuk kelompok Abu Bakar Siddiq insyaallah. Nah, kita termasuk orang yang percaya dengan Isra Mi'raj karena pinawang sudah hukumnya. Isra Mi'raj itu ada di dalam Al-Qur'an kisahnya. Hadirin sekalian, sewaktu Nabi berangkat Isra Mi'raj itu, setelah Nabi diambili oleh malaikat Jibril, dibawa ke tepi sumber Zam-Zam, dibedah dadanya Nabi, dicuci hatinya Nabi, lalu dimasukkan ke dalam hati Islam, iman, ilmu, hilm, yakin, ditutup, distempel dengan khatamun nubuwah, didatangkan buraq. Lalu Nabi dibawa berjalan oleh malaikat Jibril, malaikat Mikail dan malaikat yang lain. Dibawa berjalan singgah transit pertama di Thaibah, kemudian di Madian, kemudian di Jabal Tursina, kemudian di Baitul Laham. Nah, sebelum ke Baitul Maqdis itu di tengah perjalanan banyak lagi yang ditemui Nabi, seperti Nabi berdebat dengan jin ifrit. Nah, hendak ma'aur perjalanan Rasulullah banyak yang ditemukan oleh sidin. Lalu selanjutnya di perjalanan itu Nabi berjumpa, fasaru hatta atau ala qaumin yazra'una fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin kullama hasadu ada kama kana faqala ya Jibril ma hadha faqala haula'il mujahiduna fi sabilillahi ta'ala tudha'afu lahumul hasanatu bisab'i mi'ati dhi'fin wa ma anfaqu min syai'in fahuwa yukhlifuh wama anfaqtum lah Quran. Wama anfaqtum min syai'in. Apa wama anfaqu? Salah tulisannya sokono. Kadang di Quran tuh wama anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu. Misalnya anfaqtum lah. Iyalah. Oi. Iyalah. Sama udah kada tahu dulu ya. Sama udah tahu benar ya. Rasanya wama anfaqtum kalau wama anfaqu wama ya dah baca seadanya aja dah. Anu apa nilai Quran kisahnya anu nyambung daripada keterangan aja wama anfaqu min syai'in wa huwa yukhlifu. Mereka meneruskan perjalanan, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam meneruskan perjalanan nih, sehingga mereka sampai di suatu tempat bertemu dengan sekumpulan manusia yang menanam tanaman yang subur dalam sehari, dan mereka menuai pula pada besok harinya. Hari ini menanam, esok mengatam. Hari ini menanam, esok mengatam. Mereka menuai setiap hari tanpa putus-putus dari hasil yang mereka tanam itu. Maka Nabi berkata, wahai Jibril, apakah maksud dari peristiwa yang berlaku kepada mereka ini? Jibril berkata, mereka itu adalah para pejuang yang berjuang di jalan Allah Ta'ala. Satu kebaikan yang mereka lakukan itu digandakan dengan 700 kali ganda kebaikan. Dan apa yang mereka infakkan dari sesuatu kebaikan,
maka Allah Ta'ala akan menggantikannya semula di akhirat. Ini dilihat oleh Rasulullah waktu malam Isra Mi'raj. Nabi tatamu masyarakat, hari ini mananam, isok mangatam. Kan aneh biar. Kira-kira nah pohon apa nah hari ini ditanam isok ngatam? Ada lah. Apa ada? Hari ini nanam isok ngatam, ada lah. Ada lah Pak. Mun bani aja rajin di 3 bulan 4 bulan hanya ngatam. Makin sawit, mungkin ya lawas. Hari ini nanam berapa tahun hanya kau memanen sawit. Nior pulang. Kawala langsung tanam, hari ini nanam isok mutek niornya. Karena kawa. Tapi ada masyarakat hari ini batanam isok mangatam. Kayak itu terus kada babihan. Tanam hari ini isok dikatam pulang. Tanam hari ini isok mangatam pulang. Ada baampihan. Sampai Nabi pun bingung melihat ini masyarakat ini siapa wahai Jibril. Jibril menjawab, mereka adalah al-mujahidun fisabilillah. Mereka itu orang-orang yang berjuang di jalan Allah. Orang yang berjuang ikhlas di jalan Allah itu diberiakan Tuhan pahala yang berlipat ganda di sisinya. Ibarat orang bahuma, panennya tuh lakas. Panennya tuh cepat. Hari ini mangatam, hari ini mananam, isok mangatam. Lakas sebenarnya. Ini contoh atau simbol orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala, bubuhan mujahid-mujahid. Nah, mujahidun fisabilillah ini macam-macamnya banyak. Banyak macamannya. Mujahidun fisabilillah ini banyak macam-macamnya. Contoh misalnya di zaman Rasulullah nang disebut mujahidun, orang-orang yang berjuang itu jelas-jelas mereka membantu dakwah Nabi nang kaya 4 beperang. 4 perang Badar, 4 perang Uhud, 4 perang Khandaq, 4 perang Hunain dan lain-lain sebagainya. Itu di zaman Nabi Muhammad. Pokoknya ada kontribusi, wah ya. Ke kampung bahasa kontribusi. Ada partisipasi, nah ya pula. Ada kontribusi, ada apa namanya? Ikut andil, partisipasi, berikut serta untuk berjuang membela agama Islam. Di zaman Nabi nah kayak berperang. Ini masuk mujahid ngarannya. Seiring berpindahnya zaman, maka mujahidun itu makin banyak contohnya. Nah, seperti yang dikatakan mujahidun, bubuhan para pendakwah agama. Jadi datang dari satu negeri ke negeri yang lain. Coba kita lihat orang-orang bahari. Contoh nah kayak Wali Songo. Wali Songo rata-rata datang min Hadramaut. Mereka datang daripada negeri Hadramaut. Datang ke Indonesia, mereka berdakwah di Indonesia dengan lemah lembut. Datang ke Indonesia nih. Dakwah bubuhan sidin datang. Ada nambah diam di Kudus, dikenal dengan Sunan Kudus. Dakwahnya lemah lembut ya. Dakwahnya kada pernah mengikut kiri kanan. Bahkan di Kudus itu saking menjaganya Sunan Kudus dengan perasaan orang di sekitar nang banyak beragama Hindu, Sunan Kudus di situ memfatwakan kada boleh bila hari raya haji menyumbali sapi. Kada boleh. Padahal kan sapi dalam Islam halal kada? Halal. Tapi karena diam di Kudus, kada dibolehkan. Tujuannya apa? Menjaga perasaan orang-orang Hindu di parak situ. Karena orang Hindu itu menganggap sapi tetesan dewa. Tahi sapi suci bagi mereka. Hancing sapi suci. Jadi banyak nama ambil berkat tuh aja. Bila sapi bakameh itu di tanah, ambil berkat. Ayo, itu keyakinan bubuhan sidin. Datang Sunan Kudus berdakwah menjadi mujahid fisabilillah. Datang sidin ke Kudus, kada ada membawa perpecahan. Sidin malah membawa kedamaian, melebur bersatu dengan masyarakat. Itu orang bahari dakwah biar.
Ada yang diutus ke daerah Gunung Jati, dikenallah dengan Sunan Gunung Jati. Ada yang diutus ke daerah Muria, Gunung Muria, jadilah Sunan Muria. Ada yang berdiam berkhalwat di pinggir sungai, sampai beberapa tahun khalwat di pinggir sungai, disambat orang jaga kali, Sunan Kalijaga. Ini dakwah mereka nih luar biasa. Datang dari daerah-daerah, masuk ke daerah-daerah yang pedalaman-pedalaman, mereka mensyiarkan agama Islam. Itu orang Bahari, namanya mujahid fi sabilillah. Inilah yang harus kita tiru ya. Ini yang harus kita tiru. Jadi ulun tuh sebujurnya bisi dalam hati ini niat, andaikan ada orang sugih nang hakun bekerja sama dengan kita, biar kita tenaganya dengan ilmu kita seadanya, dengan kendaraan seadanya, dan anak buah kita seadanya, bisa bergerak dakwah ke pedalaman-pedalaman. Tapi harus ada bantuan dari nang sugih membiayai gerakan kita masuk ke dalam. Karena ini bahaya pian. Orang-orang pedalaman tuh kalau kada dimasuki bahaya. Apalagi tuan gurunya kada diam di dalam toh. Bah, saat dia nam ngaleh hari ini masuk Islam, besok bahasa belum boleh. Karena tuan gurunya nam menjaga kada ada. Ulun pernah masuk ke daerah pedalaman, orangnya Islam semuaan. Orangnya Islam semuaan. Waktu ulun masuk di situ, ya Allah, ulun kada kau makan biar. Kenapa kada kau makan? Anjing di rumahnya. Ulun takon nih, pian Islam guru, kenapa bagaduh anjing? Kuyok. Bahasa kita kuyok, anjing. Bahasa kaluannya kuyok. Bahasa Arabnya kalab. Bahasa Inggrisnya dog. Bahasa Kanada kutang. Jujur ya. Pian tahu lah Kanada tuh. Kandangan bagian dalam. Kanada. Bahasanya kutang. Nah abang teh ya, bandalnya kutang lalok ya. Dan jadi penumpang di belakang orang kaluawan namun teh. Uma alipir kau nih lanjinya jarang kaluan. Bepala aku nih salah buat di motor, jatah buat di supir nang lanji. Nah abang teh jel ulun kada lanji, ya napa nak kada lanji besambar kutang to lanji ngarannya. Jarang kaluan abu mamai. Orang amun tay lo nyambung aja. Nasa benegan ya. Ngapang bebuati nang kada ini ya supir lenji ini. Ngombe orang amun tay. Kada aja sih bukan ada guna baik dasar kutang tuh di hadapan kada percaya. Tuh lihat biar tuh kutang. Itu kuyok orang keluar. Itu kutang bahasa kami ya. Oh itu kah. Amun bahasa kita kutang tuh ya tali yang paling sakti itu. Karena mampu mengikat dua gunung tanpa putus. Itu kutang itu. Apa pengajian lebih hebat dah tawa biar. Ampun biar juga nih. Ya lain daerah lain bahasa lah kayak itu, lain lubuk lain ikannya, lain daerah lain bahasanya. Cuman kita perlu juga tahu bahasa orang supaya kita jangan bingung. Namun bahasa Indonesia bersatu padu bagus ya. Tapi membahasa kita bersatu padu baik. Bersampuk padu. Kada baik. Entah lain juga bahasa Banjar, bahasa Kaluani lawan bahasa Indonesia tak lain juga. Cuma kita perlu tahu lah ya kayak itu lah, perlu tahu bahasa. Kemana lah yuk ke situ yuk. Jadi lah yuk tak ke situ kenapa? Hah? Jadi lah yang tak kutang bangsanya. Oh kisah anjing. Orang tadi kalau mau undang kami masuk kami kepada lama tuh ya Allah, nah anjing laar di higa, laar julur ilat di higa. Umak aja kami kini bakal nak makan, parut menggeriri kelaparan. Tapi kada kau makan apa? Nah sudah ya dah masuk ulun kan ceramah ke masjid, halus masjidnya. Halus taganal nih tenda gini nah masjidnya halus lagi pada gini. Masuk ulun berceramah sekalinya campur aduk
Kalau buhan pian kan bahalat tuh lalaki wan bibini. Kalau di situ kada kayak gadu-gadu nih lalaki bibini, lalaki bibini, lalaki bibini. Campur aduk kayak gadu-gadu. Ubah aja ulun gini, bapak akal nggak nagur. Kalau ditakut-takur gini nih, hanya masuk bang. Sudah ya dah, biarkan. Nih bab darurat ini. Bab darurat tutubihul mahdurat. Darurat membolehkan yang kada boleh. Apa tuh kawan nagur lagi dah. Sudah ya dah. Pas acara nangis bayi. Bayi menangis, nak menyusul loh. Itu ulun sudah berdiri di podium ceramah. Ngarannya ini anak menyusul, umanya mau kayak di ada tahu urusan, menyilak ya nana. Menyusui anak, ada tahu, maka di hadapan ulun tuh. Ulun hendak kada melihat dia barangnya bagus. Dilihat pulang dia pedus. Sarang besamtok kayak jadi cara mah nu begiji mah nu bujalak. Itu tambah henjing ento. Percaya bener. Cuman bujuran tuh anu di hadapan ulun andakannya ya Allah, ya ulun kayak ini kah? Ulun takon nih Islam lah semuanya di sini. Islam bro. Kada ada agama lain, Islam berataan. Ulun takon nih di masjid nih hibak lah bila hari Jumat. Ya Allah guru, kalau masjid kami nih hibak cuman hari raya guru. Jumat berapa aja ulun? Paling banyak 10 orang guru. Astagfirullah. Pas acara maulid hibak lelakiannya. Pas Jumatan 10 paling full. Pernah guru kami sembahyang Jumat berdua. Kawan jadi Bilal, aku mohon bangun imam. Wah, jago iya dengan Bepala bener tuh pernah ulun temui di daerah pedalaman. Lalu hati ulun tuh miris kayaknya. Jadi memikirkan ya Allah, apabila kawan dakwah ke pedalaman rutin, karena kita ini terkendala biaya pian. Jadi harapan kita tuh semoga ada orang sugih yang siap bekerja sama. Jadi kalau ada orang sugih, guru pian jalan, duitnya ulun berataan. Itu nyaman. Karena kita masuk ke sana perlu mobil tinggi, perlu perlu banyak prajurit, banyak pengawalan. Udah boleh kita masuk sorangan di situ. Bahaya pian masuk ke pedalaman sorangan. Salah-salah pandir boleh kita menyawa lagi. Atau kada bubulikan lagi tanpa bini di dalam. Alihnya tuh. Nah, harus berkawan, harus banyak. Kan bawa kawan perlu bensin, perlu makan. Kan duit nambahnya. Ini makanya diperlukan orang sugih gitu. Harus ada kerjasama dalam dakwah tuh pian kita bekerja sama tuh bagusnya. Nang alim lawan ilmunya, nang sugih lawan kesugihannya, nang jagau lawan kejagawannya. Nah itu orang nang pejabat lawan jabatannya berdakwah sama-sama bahu membahu memajukan dakwah Nabi Muhammad. Karena dakwah itu tanggung jawab kita berataan. Jangan pian berucap dakwah itu tanggung jawab tuan guru lain. Dakwah itu tanggung jawab kita berataan. Tuan guru diamanahi pakai ilmunya. Nang sugih pakai duitnya. Mun nang sugih kada umpat membantu dakwah, hati-hati kalau pindah ditakon nih. Pernah lah ikam umpat andil dalam dakwah. Kada suah ya Allah. Kayak apa ikam nih ya Allah Ta'ala. Diberi harta banyak berdakwah kada mau kayak apa. Ini tumpalak sidin kayak apa. Nah makanya umpat berdakwah pian. Umpat andil dalam dakwah. Nah termasuk cara paling mudah kita berdakwah zaman wayah ini. Karena wayah ini manusia banyak diam di alam gaib. Paham alam gaib? Dunia maya. Diam di HP. Banyak manusia yang berdiam di Facebook. Banyak manusia yang berdiam di Instagram. Banyak manusia yang berdiam di YouTube. Banyak manusia yang berdiam di WA. Maka tugas kita untuk menyampaikan dakwah Nabi Muhammad dengan men-share video-video yang bagus. Ada video Tuan Guru ceramah, kita sebarkan. Ada video nang mengingatkan kepada Allah, Habib mana, Tuan Guru mana, kita sebar. Niat untuk membantu dakwah Nabi Muhammad. Itu jadi ladang pahala pian di akhirat kena. Nah, biasalah pian kayak itulah. Jadi video itu kalau ada di-share pian, ada live streaming disebarkan kayak itu nah. Itu salah satu modal kita untuk mendapatkan ridho Nabi Muhammad SAW. Jadi orang-orang bahari itu luar biasa berdakwahnya. Hakun masuk ke pedalaman-pedalaman. Bayangkan. Dulu almarhum Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, beliau masuk ke pedalaman Pontianak.
Bisa dibayangkan biar Pontianak tuh bahari kada kisah ya kurang lebih di daerah Sapat Tambilahan nih kurang lebih lah. Jadi tuh Sapat tuh kan bahari masuk ke Kampung Hidayat itu membuka lahan hutan wara ada danang istilah napa-napa hutan aja nang banyak maka bantu pulang tahun di sini bantuan kena banyak nang kayak ini nih bila orang lama buluan bisa nang kapuhunan mulik maka penanambannya harus di kampung sini pulang aja bobulik pulang matar besepit kapuhunan la ilaha illallah. Ayo orang bahari berdakwah bayangkan biar nang kaya Datu Sapat tuh berdakwah masuk membuka semak belukar hutan sing banyakan harimau banyak risikonya ganal. Tapi latih Sidin buka di hutan akhirnya dakwahnya sukses. Tunggal dikitan orang baparak dikit lo kampungnya bahari sedikit baparak nya kayak itu Pak menyatuan guru tuh ibarat tuh lampu jadi bari-bari rama-rama ini tarabangan aja nang mahurong lampu aja entah huhurop kah apa nang tarabangan bari-bari rama-rama huhurop ya kurang lebih kayak itulah mahurong lampu set karena lampunya nyarak di situ lalu dihurungnya nah ya datangan manunte amunnya nang kada belampu kada bacangnya nunte nang berdiam di hutan kadep juga kada ada orang manunte tapi nang berdiam nih orang soleh nang berdiam nih lampunya nyarak ditunti orang biar bepajal ke dalam tunti orang aja nya lampunya nyarak itu lah itu perjuangan orang-orang bahari lah Masya Allah. Jadi kita kagum mengkaji sejarah nang kaya Datu Sapat Tambilahan tuh Masya Allah hakun beliau hijrah dari tanah Banjar menuju ke sini hakun bahari kenapa kalau orang kalua juga maka memilih berhijrah ke sini juga dia mengerti juga hakun bakayuh bejukung bahari mana ada sepet belum ada besepet aja lawas banget di bakayuh ya apa bahari nah termasuk dan sanak nini ngarannya Kai Alan orang Bandung Rantau di Kalua pindah Tambilahan nih sampai mati di Tambilahan sini anak bercucu cuman sampai hari ini ulun belum dapat laporan lagi adakah anak cucunya yang siap bertemuan lawan ulun Kai Alan orang menyambat Kai Alan rasanya Mahlan kan ngarannya Kai Alan itu siapa Maslan jadi bubuhan dan sanak nini ulun kakak oleh nini ulun di sini nih kalau ada nang pacuurannya becuur kita kalau pina dangkung hanya nyampokakan ada jar kula di sini ditungkal udah juga kula kada tahabe juga hendak lakas nambahi kula ada bawa kawin lakas tuh tambah kula lakas tuh tambah kula itu orang dahulu lah berdakwah. Nah sama Buya Habib Hasan bin Ahmad Baharun dakwah masuk ke pedalaman biar bayangkan jauh ke pedalaman Pontianak membawa tirai sorangan sidin membawa dinding pemisah laki dan binian tuh nah membawa sorang membawa mikrofon membawa speaker sorangan itu dakwah beliau. Begitu pula dulu yang dilakukan Al-Habib Muhsin bin Ali Al-Hinduan abahnya Habib Haidarah Al-Habib Muhsin bin Ali Al-Hinduan itu masuk ke pedalaman Pontianak berdakwah kan orang-orang bahari ketujuh berdakwah tuh masuk ke pedalaman dan kadang-kadang memang metode mengawini penduduk pribumi itu salah satu cara supaya dakwah itu sukses. Jadi tuan-tuan guru nang jauh datang para habaib nang jauh datang masuk ke pedalaman sini kada dembawa bini karena babini di pedalaman tuh lawas badiam di pedalaman tuh 4 tahun 5 tahun tinggal anak cucu dididik setelah anak cucunya mampu mengajar kampung tuh ditinggalkan anak cucu menyambung sini pindah lagi ke kampung lain itu orang dulu yang hebatnya itu bini Sidin tuh nah sabarnya itu nah hebat ditinggalkan oleh laki berdakwah sabar datang di sini 5 tahun bebini Sidin di sini anak bercucu anak cucu sudah mampu narusakan pindah lagi ke kampung Subala jauh bebini lagi Sidin sana
Bayangkan, sabarnya bini kada tak dapat laki. Sabar, tuh orang bahari. Wah ini dah harapan. Babaya aja laki itu lak satu mat mudah ingu-ingu ay tangis. Aku kada kau tapi aku mahir malam adenan dijapai. Tiba-tiba kada adenan dijapai ingu ay tangis. Ayo, sabarlah. Makin lawas berpisah, makin mesra saat berjumpa. Gitu Pak Jurma Irama. Semakin lama kita berpisah, semakin mesra saat berjumpa. Ojar. Malam ini malam terakhir bagi kita. Ojar. Itu film melodi cinta malam tak. Rumah Irama nak tolak konser malam terakhir aja. Bayar bulik kabarnya pas Rumah Irama mati. Di anu bonang remnya blong jadinya tergulung Rumah Irama ke jurang. Herman mampun otak mati ini Herman Rumah Irama. Untung pas maladak tuh belum maladak Rumah Irama sawat pakayuhut keluar si dia rabah tadambar pinggir sungai Haji Alwi wan budiah ada itu aja lama takkan lalu bawa ke kampung Haji Alwi ini bahwa Haji Alwi menggaduh Maharagu. Jadi mbah digaduh Rumah Irama hilang ingatan ditakon ngarannya kada tahu. Untung budiah hari-hari bawa ke sungai munjul Rumah Irama. Sambil bernyanyi budiah, hai orang asing, siapakah siapa namamu. Pas Rumah Irama keingatan seakan-akan muha budiah itu muha hari karahim. Nah pada mengumbang hendak bulik. Rumah Irama mancap hendak bulik. Aku bulik ya Rumah Irama. Keingatan hari karahim bang. Baya bulik ke Jakarta pasam mereka rahim nak nikah isok binian seorang nak nikah dah pada Rumah Irama mancap nalipun aku Roma Rika. Tidak Roma aja. Kamu sudah meninggal. Roma sudah meninggal dunia. Tidak Rika. Ini aku Roma yang asli Rika. Buktikan kalau kamu memang Roma yang asli. Kamu mau bukti apa Rika? Buktikan sebuah lagu yang bisa mengingatkan aku kepada masa lalu. Pengarangnya Rumah Irama asli gampang penyanyi Yesiden yang Yesiden. Ini aku kekasihmu yang dahulu. Bah penyanyi aku yakin kamu Roma aja. Oh binian esok datang Rumah Irama ke gedung. Ku nikahkan Rika Rahim dengan saudara Roma. Jadi ngapa datang. Kosong lagi orang bergepen Herman maka amok jagaran Herman nama ngawinnya ngol banget di Herman rumah ini datang bahantem lagi ya kalah cuma rumah harap main kuntau di laulan ujungnya Herman kalah tangkap polisi masuk penjara akhirnya nikah Rumah Irama itu judulnya Melodi Cinta tuh masuk penjara musuh berada akhirnya melarikan diri. Rumah Irama beranak, anaknya diculik. Itu badai di awal bahagia gitu. Sambungan Melodi Cinta. Masih Rika Rahim pemerannya gitu. Cuma musuhnya banyak, Bubuhan Bonang, Herma, Dona, Naduna tuh lahong gitu. Jadi musuh Rumah Irama mati karena cangkrong gitu. Hafal kisahnya. Situ Rumah Irama tatamu budiah pulang di badai di awal bahagia itu budiah masuk ditipu buhannya pas paksa buhannya jadi pelacur pas tatamu Rumah Irama di kurungan situ kami kisahnya tuntun seorang aku ngisahkan sini bubungulen cara mah kisah Rumah Irama baik bagi sah kali itu daripada warna gitu. Allahu Akbar. Kemana lah yaunya nih. Jadi orang Bahari itu berdakwah luar biasa benar ya. Luar biasa dakwah orang Bahari. Nah yuk kita turuti ya lah. Dakwah ini berbagi-bagi kita seikut seorang. Kita pernah mendapatkan khobar dari guru mulia Dr. Habib Segaf bin Hasan bin Ahmad Baharun. Beliau mengatakan ada seorang Habib bermimpi bertemu Nabi Muhammad SAW. Dalam mimpi Nabi SAW mengatakan di akhir zaman ini
salah satu orang yang paling parah lawan Nabi Muhammad, yaitu orang yang memberi makan rohani umat Nabi Muhammad. Memberi makan rohani itu maksudnya menyebarkan ilmu Nabi Muhammad. Ya, para pendakwah, para ulama, para ustadz di akhir zaman itu bila jadi para pendakwah, ini insya Allah menjadi salah satu kunci, salah satu wasilah kita bisa parak lawan Nabi Muhammad. Berdakwah nih biar dakwah ini gawian yang menyenangkan hati Nabi Muhammad. Nabi Muhammad himong benar karena ada umatnya nahakun berdakwah. Akan tetapi kita ingat, dalam berdakwah kita harus ikhlas. Jangan berdakwah kada ikhlas. Peganglah prinsip Imam Haddad, nahnu ahlu baiti Rasulillah la natlub wa la narud wa la naddakhir. Kami keluarga Rasulullah, kata Imam Haddad, memiliki prinsip la natlub, kada bisa meminta-minta. Dalam dakwah nang ikhlas kada boleh minta-minta. Nah, jangan masang tarif. Dalam berdakwah jangan masang tarif. Kalau kita memasang tarif, maka dakwah kita tuh terbatas. Terbatas sampai mana? Siapa nang kawa membayar kita, itu aja nang kawa merasakan ilmu kita. Sedangkan orang-orang lain banyak parlo lawan kita. Jadi sudah, kita jangan bisa-bisa ma'anu diri kita bertarif. Kada usah. Ilmu itu mahal. Kalau hendak dibayar juga sekalian bayar pakai surga. Jangan pakai duit. Duit kada ada nilainya. Kalau hendak dibayar juga sekalian pakai surga bayar. Nah, tapi lamun nyepian hendak bahadiah, bagus. Pokoknya rumus pertama kada meminta. Kayak itu nah. Ini kadang-kadang nang kayak difilmkan di TV itu, aku bukan ustad. Ada biar nonton lah di TV. Aku bukan ustad. Itu bilanya bayarannya kada cocok, kadanya narima. Ustad, bisakah Ustad mengabulkan undangan kami? Oh, kalau tidak bisa bayar setengah jam itu, saya biasa dibayar 30 juta, Pak. Kalau tidak bisa bayar 30 juta, tidak usah mengundang saya. Jadi yang orang-orang miskin ini sakit hati ya, karena berduit 30 juta kan ada. Ini biasanya akibat daripada bubuhan manajer yang kada bertanggung jawab. Ini bilanya ustadz itu bisi manajemennya culas, manajemennya kan nakal. Nah, iya dato, ustadz ini bisa dibalantiknya, membalantik bubuhan ustadz. Nah, pianlah bila mau undang sidin, paling kada pian bayar 10 juta dibalantiknya. Padahal gurunya kada ada masang tarif, tapi manajemen ini manajer nama masang tarif. Akhirnya dibalantiknya duitnya, misalnya sampai ke tuan gurunya 6 juta, 4 jutanya inya masuk kantong. Nah, manajer ini 10 titik acara 4 juta, 40 juta manajer dapat duit. Bayangkan, jadi bisnis. Jadi bisnis. Nah, ini kada baik di dalam agama. Nah, tugas kita mengabulkan hajat umat Nabi Muhammad. Kayak itu loh prinsip ulun pribadi. Selama ulun masih sehat, selama ulun masih kawa, waktunya ada, pasti ulun kabulkan dimanapun daerahnya. Pasti ulun kabulkan. Nah, kayak hari ini ulun tak kesini, ulun kada tahu daerah sini. Karena urusan pencatatan jadwal ulun di Tembilahan, ulun serahkan kepada para panitia nama atur. Ulun kada hafal daerah Tembilahan. Sudah ulun jatahi, ulun datang hari Sabtu, boleh hari Rabu, boleh hari Rabu dudinya 9 hari atau 10 hari di sini. Sudah ulun batasi, tinggal buhan sidin menyusunkan. Ulun mana tahu tulak di bawah, selesai. Yang penting ulun awak sehat, kawan ngabulakan ulun tulak. Sebetulnya hari ini drop awak ulun. Jujur, ulun ini kegeringan awak, kada nyaman. Subuh tadi menggetar biar. Hendak kada mandi tia awak limot bekas burut. Kada mandi kada nyaman, bawa mandi getar subuh tadi. Aja ulun kayak ini. Jadi kisahnya aja, ini kisah sehatnya kisahnya aja. Makanya ulun ceramah duduk di kursi hari ini. Biasanya ulun berdiri ceramah tuh. Biasanya berdiri. Jadi ngarannya kurang sehat kayak itu awak. Ya sudah wajar lah manusia itu bisa garing. Mana bisa garing kan awan warai.
Syukur bila bisa garing. Berarti kada sama lawan Fir'aun. Wah, Fir'aun kada suah garing lalu. Lawan orang kada suah garing itu hati-hati bila mati bakajut. Bila mau garing, dok langsung mati itu bang. Amun narancak garingnya lambat mati. Garing satu tomat ampe, kena garing pulang, ampe pulang. Menang kada suah garing, tak dapatnya garing langsung mati. Allah garing. Selama ulun kawa, ulun kabulakan. Yang penting umat Nabi Muhammad himong. Kayak itu aja sudah rumusnya. Yang penting mahimongi umat Rasulullah. Kayak gitu aja. Kada tapi repot kada. Sampai kadang-kadang orang berpikir apa namanya betakon kayak itu nah. Berapa gerang aja mau undang Guru Yanur tuh jar. Anu jar mau undang Ustadz Viral tuh jar. Macam-macam disambut rejin. Anu lam tadi sama guru besar lucu juga. Guru besar kita orangnya halus dulu sama guru besar. Guru besar tuh lama orangnya. Ini orangnya halus sama guru besar. Allahu Akbar. Berapa gerang aja mau undang Sidin tuh jar. Biasa ulun dengar kasak kusuk nang itu. Biasa ulun mendengar seikong paling dikit yang undang Sidin tuh mungkin ada 5 juta atau 10 jak Sidin kada narima fitnah ulun. Bahkan fitnah nang sampai ke abah ulun dia. Fitnah nang sampai ke orang tua ulun, sampai abah ulun tuh jadi pikiran. Ulun difitnah sekali ceramah dibayar 50 juta. Di mana ada? Sekelas para pejabat pemerintah daerah pun sekelas bupati kada pernah menghadiahi ulun 50 juta. Kada pernah. Paling full sampai 10 sampai 20. Itu kelas pemerintah. Kada ada sampai 50. Ini difitnah ulun. Pokoknya jar Guru Yanur tuh bila ceramah sebulan nih kada boleh. Sehari itu 3 berarti 90 titik. Setitik itu 50 juta. Oh mak jahati berapa miliar aku bisa duit. Ngomong lupa dah nama nyambat. Kita nama ingat menyambat. Ya sudahlah. Ulun terima aja. Ada apa-apa aja hati. Mudahan ibu juran kena ada kayak itu ya Mah orang badah kan sekali sabuting titik 50 juta. Siapa tahu bukan sultan berataan. Sampai difitnah kayak itu abah ulun jadi pikiran. Toh bujur lah ikam kayak ini toh. Di ulun bahaya amun 50 juta sudah. Pian tahun ini juga naik haji pian berdua lagi bini itu. Poin H+ sekalian mun ulun 50 juta setitik. Mana ada anak kayak itu. 50 juta ulun kada perlu rumah sebutingannya di Kaluak. Pasti ulun mau ulah di Banjar mau ulah. Di Samarinda ulun mau ulah. Kan nyaman rumah banyak tuh. Mobilnya anom kan. Kita boleh gitu menjaga kode etik jurnalistik itu. Ya apa? Kan nyaman gitu. Nah difitnah biar difitnah lah. Wallahi demi Allah kita kada pernah mematok bayaran. Rumus yang kedua yang kita pakai wala narud, kada pernah menolak. Meminta kita kada, menolak pun kita kada. Mun orang memberi sambut, apa lapahnya? Guru jar bahadiah, jangan kada. Ada usah nak kayak itu orang nak bari sambut buat teranai. Apa susahnya? Wala narud, kita kada boleh menolak. Bila orang bahadiah, kita jangan menolak. Kecuali kita tahu nang mahadiah ini orangnya pekerjaannya haram. Bisa kita tolak mentah-mentah. Tapi kalau orang yang biasa-biasa aja ya sudah kita terima. Karena rumus kita pertama tadi la natlub, kita kada meminta. Lalu rumus kedua wala narud, kita pun kada menolak. Artinya orang memberi disambut itu rezeki kita. Kayak itu Nabi ya. Paham-paham kayak itu nah. Apalagi diberi orang bini aja terima. Iya lo orang guru jar kami beri bini nah baru kami yang berbini ayo. Kayak itu. Cuma ada ulun bang, orang aja. Maka guru lain maksudnya ulun jangan kan. Kayak itu ulun jangan. Jadi wala narud, kita ada usah menolak. Rumus yang ketiga wala nadakhir, jangan menumpuk-numpuk. Amunnya kita bisi banyak, amunnya kita rancak diberi orang, barian itu pun kita bagi-bagi. Jangan ditumpuk-tumpuk. Di mana kita berbagi, ada pengemis, ada yatama, yatim, ada armalah, janda-janda, kita berbagi. Sebagaimana Rasulullah wa huwal abus syafiqur rahimu lil yatimi wal armalah. Nabi kita tuh orang yang paling sayang kepada anak yatim dan kepada janda-janda. Nabi kita Muhammad.
Sunnah daripada Nabi Muhammad, gawian daripada Nabi Muhammad, menyayangi anak yatim, menyayangi janda-janda. Jadi menyayangi anak yatim, menyayangi janda-janda. Itu Rasulullah menyayangi anak yatim dan menyayangi janda-janda. Itu itu gitu. Jadi haruslah janda semakin di depan gitu. Allahu Akbar. Nah ini dalam berdakwah biar jadi orang yang bujur-bujur ikhlas berdakwah tuh Masya Allah di hadapan Allah tinggi benar pangkatnya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala asal hakun ikhlas berdakwah. Almarhum Guru Bakri Bahari Sidin berucap ikam Sidin amunnya rancak diberi orang amplop, diberi orang hadiah. Bila tuntung ceramah tuh jangan dibuka. Jangan dibuka amplopnya. Sebulanan ikam ceramah maulid, ceramah Isra Mi'raj, jangan dibuka. Bila dapat amplop buat dalam kotak, dapat amplop buat dalam kotak. Apa tujuannya? Menjaga hati ikam supaya ikhlas. Amunnya dibuka langsung, kayaknya bisa jarak. Mulik misalnya di sini kan sangai orang amplop langsung buka, tak buka. Bah parai sungai pirak. Seinian nyambari kudu di parlo lagi. Bila orang menjadwalkan ke sini udah parlo, dah jalannya halus, paritnya halus. Kalau tok kada kawan ngapa-ngapa masuk ke sini, sinyal kededa, dari sedikit pulang, rumah gerunung-gerunung, akhirnya kada ikhlas. Bagus lah kayak itu pendakwah. Kada bagus, makanya disuruh bila orang beridek buat selesai, jangan dibuka. Kecuali bersetempel, ada berciri dari Sungai Perak. Nah, mau kada mau ketahuan. Makanya kada usah berstempel-stempelan kayak itu, unjuk orang naik. Kayak itu tuh lah. Jadi Guru Bakri Bahari melajari kayak itu aja sih supaya menjaga hati. Karena aja sini mau ikam meitihi isinya lalu dudi ikam Hawaii. Rasa-rasa Hawaii, rasa-rasa ada semangat mengabulkan gara-gara tak unting amplop. Nah pokoknya kita berdakwah tuh jangan monting amplop, jangan monting amplop, isinya aja guru aja. Nah ya, maksud disambat amplop tuh plus isi-isinya kayak itu lah harus dipaham bahasanya tuh, jangan pinanang mahahala bio terus. Nah kayak inilah orang berdakwah, akhirnya buah daripada perjuangannya mendakwahkan syiar Nabi Muhammad, mendakwahkan agama Islam, itu diangsuli oleh Allah Ta'ala berlipat-lipat ganda. Makanya Nabi melihat orang yang mujahid fisabilillah ini waktu malam Isra Mi'raj diumpamakan hari ini menanam isok mengatam, hari ini menanam isok mengatam. Pahamannya apa? Dakwah naknya sebarkan itu mendatangkan pahala yang luar biasa. Nah maka dari itu kesimpulannya perjalanan Isra Mi'raj salah satunya itu nanti ditemui Rasulullah. Mari sama-sama kita bahu-membahu dalam berdakwah. Paham kapian? Guru lawan ilmunya, nang sugih lawan duitnya, nang jagau menjaga keamanannya, nang bisi jabatan lawan jabatannya. Apapun tugas kita, bantu dakwah. Di mana ada kesempatan, bantu dakwah, sekalipun hanya lewat menyebarkan video-video ceramah, menyebarkan video-video pendek yang ada di YouTube atau ada di Instagram dan lain-lain. Kita sebarkan niat kita menyampaikan dakwah Nabi Muhammad. Dan salah satu jalan supaya lakas memimpi Nabi Muhammad, ikut andil menyebarkan dakwah Nabi Muhammad. InsyaAllah tetamu lawan Nabi Muhammad SAW. Dan di pedalaman macam inilah pesan ulun, mari akrab-akrab ya. Menuntut ilmu di mana ada majlis, nah di dalam sini ayo datangi. Ayo datangi. Kita di dalam sini orangnya sudah sedikit, tambah misalnya koler pulang kayak apa. Jangan sampai demikian. Ini harus ada di dalam ini kita mencetak generasi-generasi yang handal. Nang kawa disuruh jadi hatib, nang kawa dipakai jadi imam, nang kawa disuruh mahutbah apa namanya berceramah, nang kawa memandii orang mati. Karena mau di kampung kada dana alimnya berhujung orang mati buat buahnya ditangguk kunjeh lagi di paret. Orang alimnya kan ada. Nah makanya harus ada generasi penerus yang mengganti, yang menyebarkan dakwah, harus ada kayak itu.
Harus ada yang siap berdiam di pedalaman ini, harus ada. Kalau kami kan kada sanggup diam di pedalaman. Nah, ada di sini yang sanggup, syukur benar ada yang sanggup, luar biasa pahalanya ganal benar buhan pian berdakwah di pedalaman sini. Dibantu masyarakat di sini mengenali agama Islam. Jangan sampai masyarakat ini kada tahu, karena akhirnya mandi wajib kada bisa. Rumah para ke Jepang luar sungai, tapi mandi wajib bisa. Nah, pengen hari Ahad bakawinan, malam Senin malam pertama. Jadi bini oyang, tahu kan niat mandi wajib. Inya laki mulai bahari niat mandi wajib kayak itu. Maksudku jenyem bini bacaannya pamuai. Apa bacaannya? Jadi laki bismillahirrahmanirrahim, at-tahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibatulillah. Salah jenyem bini. Niat mandi wajib kayak itu. Aku ingat arwah angah bahari melajari. Pian siapa melajari tahiyatul julak. Aku angah bahari melajari. Sanatnya orang niat mandi wajib itu Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Malah jinya laki lain nginto. Iya jinya bini. Baka kancangan bangun nyamin Tuhan. Ngapa kakanak ke tengah malaman kada guring ini. Ini pang maai niat mandi wajib di danang samanya. Ngekam napa yang Rabbighfirli arwah angah melajari. Ika mau tau atahiyatul arwah julak mulai jari. Namana nambujur mak salah keduanya. Nambujur namana arwah abahmu bahari melajari Allahumma hdina fi man hadayt. Nah 3 kawal deh berbeda nih. Tambah berbeda gigir di rumah bangun paninian paling tua. Yuk berjalan yuk mulai dipaduk. Napa menyayang kakanak atau maka gigirnya itu pang maai cucu pian niat mandi wajib dedena samanya. Ikam napa menyayang ulun arwah abah melajari Allah mahdi nabi man hadayat. Si anak ikam bang Rabbighfirli jernya arwah angahnya aja melajari. Gebang minanto kita to atahiyatul julaknya aja melajari aja. Nang mana pang nembujur paninian nang mana nembujur aja cucu. Salah bukan mau ketiganya. Nambujur jan dininya buhanmu tahu mandi niatnya aku nanggung berita. Sakti paninian bisa nanggung niat orang kayak apa. Tahu mandi aja justru niatnya aku nanggung berita. Ngalih manusia ini judulnya tambuk sakataraan. Jangan sampai di benua kita kayak itu. Ada tuan guru nuntut ilmu, ada bubuhan orang pondok mengaji ilmu di situ lah. Nah itu kesimpulannya hingga situ gitu loh. Nah ulun sampaikan minta robo, minta halal, minta maaf. Dan mudahan pertemuan kita ini menjadi wasilah dosa-dosa kita dihapus Allah bersama mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudahan berataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rajaki nang halal, kada lapah mencarinya. Mudahan sabarataan lancar segala urusan, kabul segala hajat dunia, hajat akhirat. Dan mudahan kita berataan beserta anak cucu kita selamat dunia sampai akhirat. Dan mudahan kita berataan selalu dibimbing Allah ke jalan yang benar. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat ulun sampaikan, kurang lebihnya minta ridho, minta halal, minta maaf lawan pian sabarataan. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang insya Allah ulun datang ke Sungai Perak lagi. Kalau ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Tapi kalau memang ada kamar mandi di rumah apa ke sumur di ladang. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata ulun salah jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti karena ada gunanya. Bapak bersimpan di jarum dalam peti. Burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cendrawasih, burung pelatuk, burung buburak, burung merpati, burung bantiung, burung pipit.